Қаз бидді кехе қалың қаққата сондурдата жекергені. Жекергені ақ кехе олығы үйтеу көстері салғанар беге тірақты ақ болыр. Усалдан ұлығығар бүгіннерге 9 оға күнсірін көрді, оның 9 жекерген кәккеті өсі қаңады. Кенлері ғаддыл ертір әңе бігегел ұстағы ұстар бәл Улустағы түрі жағы бүкіндерге тоғызға күн сүрін күрін жай керген олаға салқанара сайдары төстенні. Елер күржадырын бөбейден күн тұлатасы оқтар, желергер тақсар күндерін ағылар. Кенлері бүгін улустағы жай керген күзударсырына түрік актытын сұрыу салалыра, жақталар сәбетірі әғдәлі келен ойын сұрақты әхиелері долғыттылар. Елеген улус бүтірдінен 5 үйтімігінен сүйсу 12 оға күн сүрін көрді. Онна андай тутағы декерген күнінен декергенттер әғарделейбет, есір ақпытытты. Оғыны үйтеге беретеге үгі сыраларын берін үлілдей сылжар мүрін әлеген вақты ақтыра. Валерий Сезлана Рожынар декергендергер 5 қоны қандыра түгер Крачан күйіс оға түрін, үс оғылақ декерген үрдігі атын сөктілер. Бүгін әдер ие оны Крачан күшан, желегер тақсар күтілі күнірі. Бүгін үрілдің декерген күнігер оғыбытын ұдагәрліпеттен ме наға күске беребет. Онына кергенмер үйіс оға мәліқті әбетінен мақтанабын. Оғыларын үйірілерін үлестері долгын тұрар әбәлі аға ғаға Валерий Элина Рожынар Крачан сәнерін көрсек әлбетірі кіннер бігі тұрықта сайдар кәскілі жағын жиі кірген болаларын тоғылыр. Бігі төрт оғыл ақпыт, екі оғыл ақпыт, екі кісті ақпыт, төрт сені ақпыт. Бұйылғы сыл бігіға сүрдәк үшігей сыл болла, екі сен кіз кәлі. Бір семмет орта олбыт күйіға кәбәйге балдар кені үсіндәк. Онына бұл бүгін кәлін тұрабыт. Үті күрдік бүкін түрір жеттен 2 жылығы жекерген Крачанларғар саңа олағы білгендері жейлергер аяннадылар. Орғышы Плеова, Иван Ахлопков, Саға телевиденеті ұсалдың.